te pire takutai moana hou. Engari he tino rerekē rawa atu ngā take e whakahē nei rāua i te pire. I Whangārei te kōmiti whiriwhiri i ngā take Māori i te rangi nei e whakarongo ake ana ki ngā whakaaro o taua rohe e pā ana ki te pire. I reira a Roihana Nuri. Inā te nui o tēnei take ki ngā iwi o Te Tai Tokerau i tae mai ai te tini. Mō ērā atu o ngā take e tae mai ai ki mua i te Komiti Māori nei, ko Hone te waha kōrero mō te Pāti Māori. Engari nā ōna whakahē ki te pire, kei mua kē ia i tōna aroaro. Me whakakahoretia i taua pire tawhito. He rerekē ngā tautohe a tēnei rōpū, engari e whakaae ana rātou ki te whakahau a Hone Harawira, whakakorea te pire. Before the 2004 Act came into being, with Māori who claim customary title going through the High Court and all New Zealanders having the foreshore and seabed as their common heritage and birthright. Engari kei ngā pito e rua ngā tira i roto i tēnei tautohe. Kāre te rōpū a Muriel Newman i te paku whakaae he mana tō te Māori ki ngā takutai moana. Hei tāna, nō te iwi whānui kē o Aotearoa. Kei a ia ngā korero o ngā tangata kūare, kei a ia ngā korero o ngā tangata kaikiri. He wā i whakaritea e te Whare Pāremata hei whakarongo ki ngā whakaaro o te iwi whānui. Te nuinga o Hokianga, ā, ka taea 15 meneti noa iho. Ki a au, ko tēnā mahi e whakaparahako ana i te mana. Engari he moumou wā noa iho tēnei. Mehemea e whakarongo ana rātou, e haere mai noa iho rānei, kia, kia rongo, engari kia kore whakarongo. Tērā hoki ētehi tohe i waenganui anō i ngā mema o te komiti. My summary your submission would No, I be don't want a that summary, what this John. bill I don't want a, introduces is John, I don't substantial want a summary. uncertainty John, you're and it out of will have order, a you're out of significant order, so impact I'm going to on your move on. future investment. Hei āpōpō ka hūnuku atu te komiti ki te rohe o Hauraki Waikato. Roihana Nuri, Te Karere.